Аԥсны абираҟ амш азгәаҭаразы амшын аԥшаҳәахьы иааит хыԥхьаӡара рацәала ауааԥсыра. Зегьы изыԥшу аныҳәатә хәылԥазы иалагараны иҟоуп минуҭқәак рыла. Абар, ижәбоит, ихиоуп асценагьы. Уаанӡа ақалақь ауааԥсыра, иара убасгьы ҳәарада асасцәа, ирымоуп алшара абираҟ атәы зныԥшуа аинформациатә стендқәа рыхәаԥшразы. Ашәышықәсақәа иргәылсны иаауа ҳбираҟ аҭоурыхи ашьақәгылашьеи ҳаамҭазтәи аԥсуа ҳәынҭқарра абираҟ авторс иамоуи уҳәа ицәырҵуаз азҵаарақәа рҭак араҟа есшьаҿа иуоуан. Ҳбираҟқәа ирызкыз ацәыргақәҵаҿ 21 аԥсуа бираҟ рыҵаҟа урҭ рҵакқәеи дара зҵазкуаз аамҭақәеи ирыдҳәалаз информациа рацәан. Ҳәынҭқаррацыԥхьаӡа, ақәлацыԥхьаӡа шәхаҭа ижәбоит заҟа цыра кыду. Абри зегьы иалган иахьа иаҳзааргеит. Зыԥсы ақәызҵаз рыԥсы сакәшоуп. Арҭ ирыхьӡуп ԥсра зқәым афырхацәа. Ҳәынҭқарра анаԥуҵа, иара хатә иацу амарҭқәа зегь ҟалароуп. Убысҟан абри агимн рыдымкылт, аха ишыҳәҳәоз, ан шырҳәозгьы, иԥсы саԥырхагамхааит, иԥсы сакәшап Владислав, абри рҟырҟы иҭыхны, иахьыҟазаалак иҩызцәа ивагылан аӷьараҳәа ицырхыраан, абас еиԥш иҟаиҵеит, ҳажәлар ирыдысныҳәалоит. Абри инаунагӡазаап. Ҳаԥсуа жәлар абри изакәу аҭоурых иаҳхамышҭаап. Шәара аҿар азҳара шәымазаап. Аԥсны жәлар иқәынхо зегьы ирыдысныҳәалоит иахьатәи ҳбираҟ амш, уи еиӷьу аныҳәа абаҟоу, зегьы ихәыҷы индыркны аду иҟынӡа зегьы ақәгәырӷьоит. Аныҳәатә хәылԥазы алагеит аҽыуаа аԥсуа бираҟ кны рҭаларала. Урҭ иҭаргалаз абираҟқәа руак рымхны асцена аҿаԥхьа ишьақәыргылан. Ихацыркхеит аныҳәатә хәылԥазы Оҭар Хәынҵариа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә жәлар ринструментқәа роркестр ала. Абираҟ амш аҽны ахәылԥазы амшын аԥшаҳәаҿы даҽа аамҭанык еиԥшымкәа ауаа рацәан. Абираҟқәа ҳаракны икны, ԥсыуа маҭәала еилаҳәаз аҿар рхыҿқәа ирнубаалон агәалаҟазаара бзиа. Ари амш даараӡа акраҵанакуеит ҳаԥсадгьыл азыҳәан. Ари амш даараӡа сара бзиа избоит. Есышықәса сара аԥсуа маҭәала сҽеиласҳәоит. Есышықәса сара исыԥсахуеит сымаҭәа, убри бзиа избоит даараӡа аԥсуа маҭәа. Мы увидели, что у вас День флага. Пришли погулять, хотели покататься на теплоходике, и у вас тут праздник грандиозный увидели. Очень интересно. Ходим, читаем. Аныҳәа аҩбатәи ахәҭахьы ииасуеит. Ҷыдала аныҳәазы иӡахыз Аԥсны абираҟ ду еиҵыхны, ауааԥсыра уи иаҵагыланы рҿынархеит Аԥсны аҩбатәи ахада Сергеи Багаԥшь ихьӡ зху ашҭахь. Аҿар рыла ишьақәгылоу аколонна аԥсуа бираҟ иаҵагыланы инеиуан, афакелқәа кны урҭ аԥшаҳәа ирыцанысуан даҽа гәыԥк. Ирыԥхьагылаз аҽыуаа ракәзар, аныҳәатә гәалаҟазаара аԥырҵон. Ари зегь иалаԥшны избоз сасгьы аԥшәымагьы агәалашәарақәа ргәынкылара иахыццакуашәа ирбоз ираҳауаз зегь ҭырхуан. Абираҟ ду мҩанызгоз ирзырбаз аҭыԥ ахь аннеи, араҟа иалагоит зегь ззыԥшыз ажәытә кәашара аурашьа. Аибаркыра аҿар рацәа аднагалеит. Амш уиаҟара уақәгәыӷыртә ишыҟамызгьы, зегь акоуп, ауааԥсыра илшәарада аныҳәа иалахәын, акыр аамҭа кәашаран, аҩныҟа ацара иахыццакуазгьы маҷҩын. Нала Чхьынџьариа-ԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Руслан Орлов, Аԥсуа телехәаԥшра.